29 Krishnapur by Khobjak Manik Bajar Ramchandra Parani Bishalakshmi Debborma Saja Hachina Debborma Salkadagma Rombui Shakshori Hamya Nogo Klai Tongjanani Nangkha Nogo Rangkari ni Bagi Fatar Hastini Shakham Nogo Tlang Manlia Lukurong Thani Chubachu Sanjaka Tiprasa Chubachu Group Rog Bini Duko Kosto Ngigana Bachaka Hachina ni Bagi Chobana Huni Shaka Te Bini Bagi Bo Chubachu Thumnai Bureau Report Nogba TV Do sakra dini ni sak sorry hamyar kong mani besar balok. Tabu bahingan ke je hamya bari to mani noy mas ka to. Noy mas tinggal agi puila sekarang engpro nih simka. 3 bosor angka. 3 bosor angka. Oh 3 bosor eng mani bisingo neng sak hamrok go thang mani. Tamo rok ini salaka. Puila hangang ke manja ge mangno hanyo tes khaije phano je lukse ke amti hema mangde to man ba ke han pen kila romang chawi to mang no tabu class hang ke bari thanga ke skin ro ko so mang kha phuli ka de har chukti robon ba khang ka pore hang ke tes khaije puro hang ke acid ro manja ka. Enggak oh esile ruk nih bagai tak tipra hasteo treatment klaima nu dah ini sih na father hasteo thana na unja. Boro doktor rok samani hang ke or jaga treatment ingla father haste thang de ni so. Engke tabuk neng to thanai chalkisa sekang obo social media nugjang mani bising tei lukorong ni thani chuba suna khapya ba tabuk sor tei basanai kirei tini phaijak kaisa botol ni bising tei nini bagai kami thangai chuba su thumnai ni borno le neng tam ko kosana musum. Apuno tebo anu kisa suba de apuno tongol ba. Engke tabuk to tipra hasteo kabangma lukorong tong borno le tam ko kosana ni musum. Nini bagai chuba su. Anu kisa suba de mane suba susana anjo to ni thani no. Hai keba tabuk to kabangma borok tong tibra hasteo do keba chuba laibu tong omo hai kenya bono bo jotono chuba nani ingjadi hingke ning tabuk chamani ningmani rele bomo hai rok tong dine Kuno chai meya mai chana ganga bo busak phuli oi phayo tine ganga bo busak phuli kun phano chai meya mai kisa sa khanga no han ban chi torok chawi ma to amti he hingke tongmani rokle bom hai rok tong sori rok tong sorry nga ga hana tong sa hono kuliyo hanyo kulima to ko ro ka hambe sai meya himbi ro bi meya ge khina sutunya bo thangdi meya amti he hingke kok rok sangke kosto rok ngi phebe tam lang ma ku phungo yang te ga ka phu bo hanyo asu go bang thunani aro meya amti he ro ko khanga lang ma ku phungo tam jene pura sas kosto ngi tam kosto ngi lang ma phayang ge han pura mang ko amti he ambai joto media friends nongno singno tini phayoro jorana bagai sing tini bukuk hachina ni nukungo phaika bini sori hamirok 3 ya romai ngi tong phiaba tabuk sujor tei kebo phana basanai kirhu bini sak sori hamirok tibra hasteo treatment khlaimaliya hadar hasteo tlang nangai tongo bini bagai bo chuba su nangai tongo masana chuba tinyo tei masana bo chuba lanya khaji jotono angomono sanamusu tibra haste ni lukurongno sing bini bagai khana ni sim starting khlanya ni thangai tongo chuba su thumnai kami o thangai je mantei lukurok bo singno logirna khaji chuba mani bising tinyo sing nor ni logi nangai tongo bonbo phaji sing pal bak sake chuba laene bini tabuk kaisana na harmung hamnani lukurong ni thani o lukurok tabuk bono hanjagai maya nangai chuba yang gai phiaba bini hinang ni na harmung kuno sikrika bini bo tabuk phiaba bui hege kaham kerengke kolok kotor ke tongnani joro phiaba hongoro kalai tonai ni na pok sai maya sai maya neng maya sing tini oti prasa suba su group hinai sing bini nukungo phaisok paikha salaimani bisingte sing khana ni siming starting khlaijanai bini bagai donation thumnani joto elakaro no thanai joto hatio no thanai norok judi na o video no nugi tongte please norok share khlaidi mas paitai masa omani bisingte nyo singno joto no logirna khlaidi chini group de ngai kaisa scanner sapok janai bini bagai donation khlaitani norok na angomna sanam sungo paithago joto no bini bagai bo tei waisa chuba su thumtani logirna ngi tei chuba laina khaji hambai joto no